se djavola, bereš najranije. Pa šta je bilo? Šta se dogodilo? Ajme, meni, sestro moja! Ajme, nami nesretnica! Ma šta ti je, ajme, jesi li poludila? Ja je, nisam pa. Ma žalost me ujela, za srce me ujela. Umra je dušo moja. Ma ko je umra, govori više. Ma brat nam je umra, sestro moja. Ja sam ti reka da je uja blisam pas. Ma eno ga leži, već mu duša dragom Bogu iđe. Brate, milijante moja. Aj, ja da ti sam skroz je poludila. Aj, žena to vidi. Pa dobro, pa kako je mogao umrit? Ma eno, iz čista mira. A kako, kad sam ga noćas čula da je piša u vrči? Ante, tli? Pa lipite, djeva, odnija jav. Pa nemoj se pravi budala, sestrama će ti kupit srce, diž! Ante, Boga mi ću se proći kora. Pa govori više šta je. Je mrta? Mrta, na mrtni ne mere mi. Pa jesam li ti rekla? Sad mogu zapalit cigaru bez traja, da će me škrta cujiti. Moj brate, tugo moja. Jadna ti je, sestra tvoja. A moj brate, diko moja, di je lipa mladost tvoja. Je, svit mladost i kiti. Ante, moj lipi, ma kako ćemo mi bez tebe? A prija je dobar i krupta se ide. Svake nedilje u crku je išla. A koliku je lemozinu dava. A mi u kući spirine je. A nikad nije Grišija bludio. Nije, a trebalo bi to onu mantu pitat. A sirotin je uvijek za kruk dava. A meni i za cigar duvana. A mrava ne bi zgazio. Ali mene bi kibu. Trebalo bi se pomoliti. Da mu se duša Rajana uživa. Da u lice Božje gleda, da s anđelima piva svevišnjegu. Piva je on ti probušena kanta. Revaj ki stari tovar. U Delgori piva ki šta je ovde, od ničega lipi djava iz raja. Udriće ga nogon u gustu i baci u pakadi mu je imisto. Počivao u miru, ame. Ma, trebalo bi zva pratra, pa nije se Jadan ispovedio. Jelnja, odmah po promarjana. Kućeš ti? Ajde, poprat. Čeka. Ne treba prišit. Ma... Treba još malo pričekat. Ma šta ćemo čekat, jadati se? Ma treba prvo vidjeti jel šta napisati. Ma šta je li napisati? Ma te stamenat Boga! Ma kako moreš da te stamenat mislit vice? Vice, ne sviđa će, Bog će prekazat. Kad ćemo mislit ako nećemo sad? Čeka da se skupe miši i počnu traži svoj dija. Ma znaš, Ivka, da moj vice ima pravo. Pa je, ima. Doće ki vuci na vruću krv. Ali pa kome će to brat ostavit ako neće sestrama? A mi smo mu najprve, najbliže. Pa je, tako je. A, pitaj mu ga stane. A zna ja. A vidjela sam kad ga je meča pod kušin ili ga je gura. Ma kućete, pa ne mogu ja sad na testamenat mislit. Pa tek je dušu, pustija, brat mi je. I da meni nije. Ajmo mi najprvo vidi gdje on njega stavio. Ej, nema ga pod kušinom. Ali mora biti. Aj, stavija muketi. Vice! Gdje moj Vice? Ma križe se! Ma ajde, Vice, koji ti je žava diži ga? Boga ti težak li je, ti prate! Dobit ću kilu! Dobro jutro, ljudi! More li se? Ej, ima li to u kući ovoj? Di ste, ljudi? A di vas je lipi džava od nje? Mande! Mande! Ko je dobro, Mande? Pa šta radite tu? Evo, ja da ću proli vrći, a minjamo lancune. Pa di Ant? A di će biti? Eno ga spao. Pa kako ste promijeli lancune kad čovjek spao? A bio se on probudio, i ša se popiša, a onda kaže da mu nije dobro i opet lega. I zaspak, idi. Ali sad mu je dobro, puno mu je bolje. I kad se probudio je tražio da mu dademo kruva i mlijeka. Pa je poj! Vale, moja da poja. Matija bi on izist još, znaš. Evo kad izide puno, onda nam ga zaboli drog. A moramo ga paziti, strašno je boležljiv. Eno, nema dva dana, cilje ručak povratio.
a ja baš lipo skuvala raštika iz suvoga mesa. Šta je to, materi? Ništa, a šta će? Pa nešto je bubla, ne čuje. Ja nisam ništa čula. Nisam ja. Ma bubla je tebi u glavi. Ma kako nije, daj da vidim. Ma što ćeš gledati? Ma jesi li luda? Ma ajde, šta se tebe tiče, Ante spava. Nemaš ništa vamo raditi, ajde mi se čak. Kad vas nije briga, mene je. Ali ako je bublo, bublo je nami, a nije tebi. Aj, pusti me. Ma mate, ne mereš ti sad babiš. Ma pusti me. Što ti imaš? Ante. Pa djela sluvanja pa iz kreveta, izvrnija se. Ma ko je se izvrnija? Ma di je se izvrnija? Ante, boga ti, pa ko će drugi? Ajde vamo da ga dignemo. Biće se jadnik ubija. Ante, digni se, otiđeš kakvu bolešinu, stegit će te u leđinu. Ajme meni, majko moja! Ma šta ti je, Mande? Ma koji ti je, džava, Mande, nemoj nas plašiti. Ma mrtav je, naš Ante je umro. Ma kako umre, si ti, pa ludi? Joj, Ante, sunce moje, ajme meni, siroti! Mande moja! Pa reka sam ja da ti nisi pri svojoj. Ma evo ga na podnu, ne više, ma gleda u me, a ne vidi me, Ante moj, ljubavi moja. Ajde meni, brate mili. Jakve su ti sestre tvoje. Pa zašto si nas ostavila tužne? Šta ćemo mi bez tebe? A ko će tebi sada kavu kuvati? A ko će ti lancune, minjacu? A ko će ti postave čisti? Ako će meni vrčinu prolivati? Ma ne bojte se, imat će on gori sve što mu treba. A šta ćemo sad? Tribalo bi zna brata da ga blagoslovim i da zadnju pomoć. Je, treba odmah. Odmah, nego kako? E? Ajde ti, Mande, pođi do framarijana i reci mu da dođe. A zašto ja baš da iđem? Pa ti si najmlađa, ti ćeš to najbrže napraviti. A mi ćemo ga dokle pripremiti. Pa ne more vaki i dočekat pravi. Mm-hmm. Ajde, dobro, onda iđe. Ajde, ajde. Čekaj, čekaj. A vi niste znali da je Ante umra, jel? Ma ko? Jel mi? E, vi? Ma nismo, Mande. Ma nismo, Mande, Bog me ubija na mistu ako jesmo. Ajde, moja Inka, ne treba se zaklinjati. Ne vrije ja u to tvoje zaklinjanje. Ma nuješ, šta je bezobrazna, ma kako moraš? I lad se zaklinja da onoj našoj teči nije bila moja kokoš. Je, pivac. Ma ni pivac ili kokoš. A si bome dobro napunila guzicu. Pa nemoj vriđat, Mande. Ajde, mek, lud. Nema veze, nije meni do jedne kokoši. Reci ti meni, zašto idem po Vremarjena? Pa Vica ti je lipo reka. Lipo je reka da je ružno čut. Ma ti nešto nama ovdje bez veze govoriš. Kako možeš govoriti u takvoj samoći i ne znam šta? Meni se sve čini da vi me nešto ovdje mutite, a? Pa šta? Morate vi sram, Mande, tako govoriti. Pribalo mi njom. Ajde. Vice. Aj sad kažem mi ponašla, šta se vi tamo radi sad dok sam ja došla? Ma, smo li ti lipo rekli da smo li minjali lanđun? A pa znaš i sama da se mrca triba uredi prije sprovoda. Uf, izletilo. Ti da nemaš usta, tebi bi na guzicu izletelo. E sad kad ste lipo priznali, da ja te bija mrtak bi sam ja došla. Sad mi lipo rekli šta ste vi tamo tražili? I što si ima rekao sve da je Ante umre, to da se ne znam kako. Pa je li ti to ozbiljno? Crkla na misli. Ma vidi, Mande. Reci, Vice. Pa mi nismo tili da se odmah dozna da je Ante umra jer... Jer? Jer smo prvo tili uredit neke stvari među nami, u bližoj vami. A ja mu znači nisam bliža vami, eno. Ruku na se te, Mande, ti si može biti rodbina. To daleka. Ma boga ti, ja daleka, ti bliža. Pa ti si mu rodica utrećena, a more biti u četvrtom kolu. I ja sam u zet, a ja sam u sestru oženija. Aj je spasija. Ako si oženija, ma nisi se urodija. Ma ni dite o jadici nisi znao graditi. Ma šta se to tebe tiče, Mande? Da je ti ja ugradija bi, neš bi ti velika posla. Malo gori, malo doli i gotovo. Ne diraj mi se u licu. Moj Vice je čovjek ipo i ljudi ga poštuju. A neki tebe. Njega je moj brat Ante najviše volija. Jer neki brat uzda se samo unj i uvijek mu je dava da mu radi najvažnije posle. I da mu priče po novčaništi. Ma šta ti hoćeš reći, Mande? Pričaj meni, Ante, sve o meni ispriča. Ma šta je on tebi ispričao, šporkujo jedan da bi li šporkujo? I da mi ne znamo šta si ti od njega tila. Lako ti je bilo staroga prdonju upala.
palit. Pričali smo ukradi pare sve troje, da bi sve manje potrošili da njega nije bilo i da nije skrivao od vas. Pa gospe moja, čuješ li ovi pogani jezik, pa prigrizla ga ko Bog da. Pa Vica šta mučiš? I bolje mu je da muči, jer bi moglo svašta izajna vidjelo. Vica. A molim, Jane moja. Pa šta bi to Vice moglo izaći na vidjelo, a? Čuješ li Vice ništa sam te pitala? A, jesi li, a? S ovom šupjačom i vrtiguzicom si me privario. Jarčino! Pa nemoj, Janju! Pa Janju! Šta nemoj? Pa nemoj! Da Bog da me džavali i pijadnju ako te neću ubit, gubo jedna! Pa Janju, pa nisam, materem! Sram te bio! Osramotija sam me pri cilim selom, pri cilim svitom, glavom ćeš ti meni platiti. Gdje je ono laže? Pa sve je lagala. Nije lagala, nije. Vidim ti po kurbanski noći da nije lagala. Pa stani, Janjo. Pusti čovjeka, ubit ćeš ga. A pa šta onda ako je malo brcnio sa strane Boga reti? Pa muško je. Ajde, šta ti znaš šta je muško? Ma kad si ti muško vidjela? Pa nemoj vriđati, Janjo. Pija me za srce. Osramotija me pri cilim svitom, pri cilim selom. Doživjela sramote. Ma Janjo, dušo moja, koji ti je djava, ne budi luda. A ti ću ja s ovom. Jesi govno, jedno ne mreš ti meni lagatko da te ja ne znam. Kim da ti je ovo prvi put. Jesam li te ono prilani uvitila i s onom debelom anđelom? Pa samo trišanja da, a bila gladna. Trišanja joj da, šta je kruva nisi da kad je bila gladna. Debelo je se buzici tilo trišanja. A šta si ovoj ovde da? Pa smiri se Janjo, ma što ću joj da? Pa nisam grome, nam isto ubija ako jesu. A onda ti je dala mukte, jeli? A šta se ti smiješ? Ajde, govori, jesi li mu dala? Ma trebalo bi njom zavrniti vratom, će se Boga mi dogoditi. Ajde me samo takite, samo probajte, svima tu lepo selu. Pa mi to ne želite da je muče. Pa muči se da je muče. Ante, pa neka se li poludi? Neka, svima ću reći ko ste i šta ste. Pa lude žene upropastit će i sebe i nas, pa niko ne smije zna za te stamenat. Ej, jebi. Izletilo mi. Bez ti da nemaš usta, tebi bi na guzicu izletilo. Njega se tamo tražili u Antinu krevetu, jeli? E sad kaj tako, i ja hoću znaš šta piše unutra. Ma umukni jezik ti opa. Ajmo ga nać, negdje ga je sakrija u krevetu. A jel ti sad duša nam stvar? Zapamti da sam i ja ovdje vamilja i neću vam se makit odade dok te stamena te pročitam. E Vice, Vice, platit ćeš ti meni za ovo. Ajde. Jeste li vidjeli, vidi šta je? Jeste gali pod kušin? Pa jesmo i pod kušin, i pod lancun, i pod štramac. Da mu nije u džepu? Ma nije, i tu smo gledali. Pa ti ga je onda mogao staviti lude. A u štramac? A trebalo bi ga rasparati. Ajde, dovezi onda nu. A evo, ide. Ajde, op, priđe. Ajde, ajde. Jeste li njega prigledali da ga nije turio ugače? Ajde. Ma nisam, svi smo mi njega ispipali. A da je nije onaj advokat? Nije, Ivka kaže da je vidjela kako ga je meča u postelji. Ivka, hoće li taj nož, Ivka? Evo. Iđe, iđe, sijala mare, murtelu, murtelu, sijala mare, murtelu. Ivka, džava ti pismo od nje, daj više novu. U onu svetu nedilju, nedilju, u onu svetu nedilju. Ali popivaš, Ivka. A hvala. Ivka, no, pa čuješ li ti ženska glavo, daj novu. Isusa ti Boga. Pa ću te to zaklat naše gledati? Jesi li ti poludija, Jozo? Ma odredili smo danas pivca za ručak pa ga iđemo priklašati. Onda drži pivca, uposti. Da, je, drži ga. I ne da da mu prikoljemo i sve mu tepak i ditetu, Bože mi oprosti. A lipi moj pivčiću, ne da tebe tvoja. A luda, svita, ljudi moji. A šta ti tu mute? Došao sam baci na karte sa Antonivicom. A, ne vjerujem ti ja da će ti Ante moći. A zašto? Ima fibru, veliku. I cilu je noć kašlja, a i sad kašlje. Pa ja ne čujem. Čuješ? Kašlje i drži pivce. Pa Boga mi je pomanite. Ma, ja se bojim da je. Ma no, noćas kad sam ga išla oprić, kad me vidio, reka je. Mama, daj mi vrčinu. Ma ko, Ante? Ma je, kad ti govori. I onda ti je gol, golcat šeta po sobi vika. Oću pišat, mama, di mi je vrčina. Isusa ti, Boga, ludi, gotovo. Ivka, a sukizim to govori. A, došao Jozo na karte. E, Jozo! Jo. A, Jozo! Ja, evo, da ću prolivrći. I svi ste tako u kompletu išli prolivrći. E? E? A divan je pivac. Koji pivac? Pa oni, šta ste ga tili zaklati? Mi smo tili zaklati pivac. Ma, luda čovjeka! Ma, jesmo li rekli danas da ćemo sprema pivca za ručak? A to da pivca! E, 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 e,
ja malo pomeja pa sam mislija. Je, Vica, hoćem, hoćem. Hoćem, hoćem. Ha, ja moga malo vrst. Ajde, ajde, Jozo, kad si već tako gladnio, pa kad si navalija pa. Evo, ja ćemo Ante i Vice bacir makar. A vi ženske dotle zakojite toga pivca i spremite ga kako vas je god volja. Samo metite puno kapule, znate, ja volim kad ima puno kapule. Ali Jozo, pa lipo sam ti rekla da Ante ne mere, pa cilu je noć kašlja. A onda ćemo ja i Vice u dva. A ti mi Janja daj malo rakije, grlo mi je suvo, ajde. Aha, kad tebi grlo nije suvo. Ajde, sedi Vice. Ma nisam ti odvoje, Jozo. A ima bi nešto radi? Radi. Pa kad si ti radi, a moj Vice. Ajde, neka radi koje ljubo, dajte. Sedi. A šta, Ante više, ne kašlji? No, evo ka, bit će se taman Zeru primirio. Ante moj, dobar ti dan. Ajde se digni pa ćemo baci jednu na karte, Ante. Boga mi se ne javlja da nije umra. Da, umra, šta mi ja se pa ajde, Jozo, dajte mi pa da naša Ante umra. Pa tebe, Boga mi niko jutro sudrija mokrom krpom po glavetu. Ajde, pusti čovjek, ajde, ja i ti ćemo sam. Ajde, ajde, ili. Vas dva bi ste mogli prošeta vanka, je lipo. Ja ti žava šetnju. Ko je to vidio šeta bez osa? Ali van je vriški zrak, a ovo bi malo trebalo prozračiti. Znaš ti šta je govorio moj did Pere? Da mu nikad osmada nije bilo loše. Čim bi zašao na sunce, odmah bi zane svista. A je, strašno ti je bija pametan tvoj did Pere. Ajde, Boga te puste nas više, smiri. I zahodite toga tamo pivca, nećemo nikad ruč. Ajme, meni majko. Ajme, nami gotovi smo. Ajde, tebe. Nisam. A nema ko nego ona. Njega dobro upalija, Milina zasluša. Andre, daj ti Vitali uvo, Ladija. O, Boga ti ovdje ti je bio za prvenstvo svita. A gdje si matere? Gdje te će vodno? Nuga, što radiš na podu? Ljudi moji, ovdje je zašpa na podu. Luda čovjek. Pa lipo, ako čovjeku kad umre, još niko vrijeme može rez kosa i nokti. A zašto ne bi mogao i tamo? Ma šta čekala, taj da mogu digni? Ma pusti čovjeka. Ma boli on kad su velike vrućine spava na podu. A je, daj mu je to draženje. Ma veka mu je drago. Mora ovat upano. Mora vi na pluđe, pa daj to te tije džavle. Ante, majte diže se pa spavaj u krevetu, čuj. Nuga, niči. Ante, majke ti Božje, ljudi moji ovdje umri. Evo ga i opet. A je, 100%, ne mora bi mrti. Ma, iđe ja. A Boga mi je umri. Ajme, meni jadna ti sam. Dušao čovjek, uvi me pita Vice moj tribali ti štako. Uvi mi je dava duvan. Je li sad dosta, a? Ajde, sedite svi ovdje. Ajde, brže. Tako, jeste se isplakali. Boga biste lijepu predstavu napravili. E, sad je dosta. I hoću čuti sve po redu. Ja sam bio policajac. I to koji policajac? Kurbin sin od policajca. I ne morate vi od mene praviti majmuna. Stari sam ja igrač. Onda Vice. A šta hoćeš da ti kažem? Prvo, kad je Ante umra? A ne znam tačno. Ujutra smo ga našli. Aha. A šta on sad radi na podu? A Boga, re ti privrnija. Ali ti nisi nikad taj skrenut. A te muči! Ti ćeš govorit onda kad nate dođe red. Onda vi i cepivaj. Ma je, privrnija se, evo, ovdje me siti ako da. Hajde, dobro. Neka se privrni. A reci ti meni zašto se on privrni, a? Pa Vice, ne govori. Pa šuti, ću te zatvoriti u prošćar, pa tamo rokći koliko hoćeš. Vice. Ali, a nešto smo tražili. Aha.
Nešto ste tražili. Mori li se zna šta ste tu tražili, ja? Ja šta se to tebe tiče? Ti mu nisi ni roda, ni pomoć Bog. Jope, Tona. Jope. Ja ću vam i reći što ste vi tražili. Tražili ste testamenat, je li tako, moj Vice? Jesmo, i to je naša stvar. Lipo, Boga mi lipo. Šta sam ja ovdje, a? Niko je ništa. Zadnja rupa, govno vrat. Pa lipo ti je rekla, ti mu nisi ništa. Polako, polako. Sve ćemo mi po redu staviti na svoje mjesto. Je li pokojna Anta bio ženje za pokojnu Katu rođenu Prižolica? Je. A je li pokojna Kate rođena Prižolica imala rođaka Marinka što je držala kolobu donjemu sebi? Je. A je li rođak Marinko ima sestru Jelu što je gledala u krivo? Je. Je li se ta Jela što je gledala u krivo udala za Matu Maranguna što su ga svi zvali Briškuna? Je. Je li se iz toga braka rodilo dite što ga su od crke krstili Josip? Je. A je li tog Josipa zovu Jozu? Je. Ta Jozo, džava, slod od nja, jesam to ja. A jesi! E pa šta ste se da tu spizdili? Ti si u rodu s našim Anton, isto ti da bi ja išao u Rupotinu priko vrata. Nemoj ti meni Rupotinu. Jer ako ja popizdim, sve će vas odnijet lik i džava. Nema smeno šta ne razumiš. Puno su žešći drčaj iz primene kad sam ja bija policajac. Pa nije ti ja slušat na glavu rebra. Svako bija, lišni. Onda, šta je sad izin testament? A eto, baš smo tili kad si ti van. A ja išla po nož da rasparaš tranac. Onda para. A kako to misliš? Pa misli, kako sam rekao. Para i bez pizdari, ajde. Odmah. Ajde, ljudko, polako, pošalo, nemoj sad cili štramaca šerupati. Ajde, guri Miša malo vice, viš. Ma što se turaš, djava te turnija? Kako je tebi mali peri se kol na presu? Vi, mučite, čekajte. Meni gospe moja. Vidim ga. Pa daj ga. Evo ga. Daj ga, meni ja sam najstarija, ja ću čini. Ajde, čitaj. Uf, sve sam se uznojio odluke, ma šta se turaš? A moram stani prvo čao. Ajme, bolje. Više progledala ko Boga. Evo, evo, ki buve, Bože mi oprosti. Ja, Doli, potpisani Ante Bigunac, po pokojnoga Mije, Izija, čekaj, nije Izija, pokojnoga Mije i zalivan... Ma zaliva, zalivate. Pokojnoga Mije i zavijan... Je, a šta zaliva, džavate, zaliva nepisme? Ma pokojnoga Mije... Ma ženo, Božja, čitaj dalje, pa to si 10 puta. Ma ko je ovo pisao, ništa ne razumim, kida ga je mačka mrčila po kopinu. Daj, vamo, meni, ja ću pročitati bez očala. Hajde čitaj ti, hajde čitaj. Vako, ja, Doli potpisani Ante Bigunac, pokojnoga Mije, izjavljuje... Izjavljuje! Pribogon i prijavokatom da sve svoje imanje, kuću na dva kata u gornjem selu, zemlju u velikom dočiću s malom kućom vrtlon i stabliman trišanja i oni 6.000 cekina šta su stavljeni u austrijsku banku... Manje vode, više vina, evo Stipe Grdelina. Da vam piva da vam sladi, umog Ante nema gladi. Makarona i tingula, sopanika i farola, neće palitka šlanine sa kupusom i slanine. Daže mu je buba sutra i rotava sve do jutra, puno groba dan ripe, to vam želi Barba Stipe. Ne, baš on je sad ovdje riba. A koga je žela sad ovdje? A šta, lijepi moj Grdeljine. Ajde ti sad odakle si došao. A zašto? A zato što sam ja tako rekao. Ma ja sam došao, vidi moga, a tu nisam vaš. Je, ali tvoje Ante te danas ne mere primiti. Ja kako ne mere, a naruči ja da mu donese Vrdun. Pa koje ga Vrdun? He, moga ovdje. Cino, jutro smo ja i druge prac odali po mosom da ga nismo odali na baketi. E, a sad ga možeš vratiti u mosom. Kako ću ga vratiti? Kad sam ga očorio da bolje pivu. Ma očorit ću ja tebe ako ne odeš. Ma grešniče, jedan ticu očorio. Nek se baci kamenom. Ko nema grija. Ma razumiš li ti kad se kaže ti čovječ? Razumim, ali ja ne mogu ići ja, jer ne moj Anto veća vešti. Ma odnija te džava u veštinu, nema ništa, ajde biži. Ma ljubodi moji pravednici, meni Ante reka da mu veštiži više ne tribaju, a ja sam evo taman njegova mi. A mi ukupe, pa ti ušpade, jeli Stip? Pa nemoj se pravi budala, jer ću te baciti i zaškalja skupa sa tim Vrdunom. Pa ti razumiš da se ne moš veno zajebava.
Kako ne bi razumija, ali si me jedan put isprobiva dok te ne istrali iz policije. Ajde sam da boli čas, dok sam dobre voje, dok me uvati 30 ur, ajde. Ajde, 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 ajde. Šta su stavljeni u austrijsku banku, ostavljeni? Isto mi ja te mogu dati, onaj vjerti, pa kako ću vaki u crkvi? Boli se kad sam te rekao. Ma daj, ajde, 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 čekaj, vako, vako. Ja, doli potpisani, Ante Bigunac pokojnoga Mije, izjavljujem pribogom i pri avokatom da sve svoje imanje, kuću na dva kata u Gornjem selu, zemlju u Velikom Dočiću s malom kućom, vrtlom i stablima trišanja i oni šest iada cekina, šta su stavljeni u austrijsku banku, ostavljan u božnici Svetog Duha i samostanu Svete Klare, da se mole za spas moje duše. A onima mojima poručujem da budu dobri i bogobojazni, jer će se peć u ognju paklen. U Gornjem selu, dana gospodnjega toga i toga. Ante Bigunac. Šta je ovo? Jesam li ja to dobro čula? Čula si, sestro, zašto si njega čula? Ma daj, da vidim. Joj, srce će mi pukni, gdje su mi tablete? Da Bog, da ga Bog ubije! Ne može, ja ne moram ga dva puta ubiti. Ma govno jedno da bili govno. Posti mu sa gnijave. Danjeli smo zmiju u njidri. Đavli ga pekli u paklu i boli penjurima. A cili sam u životki sluškinja bila, ni udala se nisam radi njega, a mogla sam 100 puta. Je, optimali su se. I sad mi je govno jedno ovako zafalije. Uvi sam govorio da je bija pogrda. Ma bija je razbojnik. Skinija bi gače i zadnjoj sirotinji. Kad bi ga molio za ruduvana, ta bi me džavio. Nikoga on nije volio nidicu, tira bi iščapno na sebe. Siromaje gruvi sova i gađa kamena. Jednoga jadnika duže da mu je bija dužan dva šorda. Škrtit će na jedna. E neće bi sprovoda. Ne. Neka ga pokopa kogodoč. Neka ga pokopaju u Svete Klare. Neka ga anem tamo i operu. Ja ga neću ni takve utaknuti. Ma znaš šta, dođe mi da ga zgazim kigu. Ja ga ostaviš, mučite. Ajde sedi to ovdje za stolom, ajde. Jeste li se isplakali? Ima sad lakše kad ste se istresli. Dosta je kupnjave. Sad tribamo, vidiš šta ćemo i kako ćemo. A šta možemo, napisa falši testamenak? A ne mere to, danas uvijete je strpaju u zatvor. Ja mislim ovako, zna li još iko da je Ante umra? Ne zna niko. A samo mi ovdje. E tako. Sa odmah triba poj po Stipu Grdarina, neka i opet dođe vam. Ma no, tamo ga istraži. Neće ti se on sad više ti vrat vam. Ma oće, za par šolda i kapani stetene, on bi se tope na vrb ostala. A da ćemo mu i oni vešti nako za triba. A i šta će na no? Ma on je budaletina, njemu fale 3 daske u glavi. Nije on budaletina. Pametnije on nego što vi mislite. Triba li koga privarit, uvijek njega zovu na svu da se daš da zakune za svidok. I šta bi on sad triba tutan učiniti? Triba bi jedno, dvije ure, glumi mrc. Ne Isusovo! A dobro, dobro, ne baš mrc. Nego bi još živog Antu na izdisaju. Utra ćemo njega u krevet, kidamo Ante. A onda ćemo pozvati jednoga druga advokata, a on će se kide Ante pravi da ima svaki čas pusti dušu. I da hoće napravi novi testament, jer oni prvi nemaju da se predomisli. Ma ludove jedan, odmah će ga pripoznati, pa ko ne zna Grdelina? Pa neće. Rećemo da se zarazi, a da je teško bolestan, da mora biti u karanteni, da ima usutak. Ali što imaju mala dice? Pa nećemo reći da ima gubu, koleru, sučiju. Pa lipo ćemo ga pokriti, naučimo ove zastore, neće da se pripozna. E, a glas? Grdelin ima dublji glas. Ante je bijak i pijak. Ajde, bogati, onda ćemo reći da je ujti jako kurikavac. E, svakati ajde, ti vidice, crči odmah po Stipu Grdelina. I Putin mu sva što običaj. A kad se budeš vraćan nazad, skreni kod advokata, prošpera baraturice i reci mu neka za povore dođe ovdje k nama. Ajde, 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 ti mi je kap. Nama ovdje pod nogam gori on praši. Ne mogu ja bez kape. Ne, ne mere, on bez kape. Ajde, vidice i trči brže. Da, evo, mene, brzo nazad. Ajmo mi sad vidjeti našeg Antu kreveta. Thank you.
Ajde, dođite vamo svi. Evo, skupili smo se pred našim pokojnim Antom, Bog u dušu pomilova, da se dogovorimo u miru, pošteno i kako Bog zapovida komu šta pripada. Moramo požuriti, jer moli svaki čas, moli to nije advokat. Mi smo ovdje ka uži dija familija, neki bi se tu nasilu te ne znači, te kašlje vande. Evo mi je nešto baš zapelo u grlu. Da, ja, dobro, šta je te u grlu? Nema se ti šta tute jaja ni priprđivati. Mi svi znamo da si mulica i da te se familija odavno odrekao. Ako se ona odreka mene, i sad se ja odreka nje. Ma možete bi sram, Ande. A zašto bi nikad trebalo bi sram? Da sam ja mulica, sakrila bi se u kakvu rupu da me niko ne vidi. Dobro ti je to reći. A šta se ti javljaš? I šta ti u obvodilj kakvu rič? Ti si niko i ništa. Probužna biša pokojne Gante, pa pokojne sestre Kate. Rodja gori, ne ti andoli, pokojno kolena mala vrata. I ko će znat? More bi da se ti nisi ni rodija. A more bi da ti nisi ti. A reci taj da umukne i da začepi ovu gubičetinu. I ne odmah iđen ća, pa sam da mislite šta ćete i kako ćete. Hoću Boga mi. Hoću Boga mi. Tako dakle. To biste vidjeli da ja odan ća, pa da vam ostane više na dimlju, jeli? E šta vi mislite da je Joza tu? Da iša na kvasinu? Evo vam ga na! Ma nije tako! Pa nije sad važno ko su ti čača i mater. Nego ko se svega sitija i ko će spati da sve ne iđe džavlu. E tako? E tako. A sad kad smo se dogovorili, kad znamo šta ćemo i kako ćemo, evo, ja sam ovdje pripremio jedan komad papira na kojem mi lipo piše komu šta pripada. Ma ne moraš ni čitati. Zna ja ona gruze, ti se gruzeja. Ma šta ti znaš? Šta ti znaš? Da je u tebi zeru poštenja. Iša bi odave, ne bi se više nikad vratio. Ma vidi ko mi govori o poštenju. Ma da si bila poštena, ne bi bila nezakonita i ne bi pokopala dva muža. Ako sam pokopala, svoje sam pokopala, nisam tvoj. I da sam malo muke s njima vidjela. Niko ne zna kako je meni bilo. Ha, je, dok ne su oni krpavali, dotle si se ti trošila okolo. A krilo ti se s tobom nisam trošila, jel? Ma da ste više, pusti ga neka to pročita. Pa ćemo onda vidjeti ko je koga i di je koga. Onda, mogu li ja početi čitati? Ajde, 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 ajde. Dakle, ovako. Kuća u gornjem u selu, to ovaj smo sad i sve što u njom, mobilija, pjatelj, ože, pinjoni, to sve, jeli? To sve ide meni, hoću reći vozi brišku. Eto, šta sam rekao, jer kuća, a ne mi govorim. Stani, polako, šta ste, ima još puno toga za poliru. Šta ste navali? Čekaj, čekaj. Jozi briškuli iđe još tri od onih 6.000 cekina što su stavili u Austrijsku. Ma daj bolje, uzmi sve pa smo da nije. Pa ti da ćeš uzeti s ovu kuću u kojoj smo se ja i Ivka rodile. Cili život radile i blinere se za našega pokojnoga. Ja sam mu sestra pizdunu. I ja ni udala se nisam samo da bi njega pazila. Zna ja to moja Ivka, zna. Ali vi ćete zato dobiti kuću u Velikom Budočiću. Tamo ćete lipo kopa kumpire, sadi, kupus, brat, rišnje, bogati, vi ćete bogati od svi nas. Bajno je tebi, pa ti kopaj kumpire. Ja sam polisajac bogati, ti da ja znam kopa kumpire. Je, policajci samo zna igrat nagare. Nagrade, tu čene ljude, šetat okolo i ščipa cure za guzicu, jel? Ede, šupnjačo, ako ga je ščipalo na tebe, cijelo selo i okolina. Neka je ti krivo, i da se ti nisi ti ja oslali, a ti ja nisam dala i odgovorne moj. I neću ti dat, pa makar kleka na kolima prodavati. Ma ne bi ja tebe ni ščapu ondira, imaš krive noge. Ja? E ti, ti. Ja da imam krive noge. Gledaj ti ove noge i odgovorne moj, gledaj, ja. Iću ti ta, sad sve na gubicu, jeli? Za ovi su se noga kroz prozor bacali, pod stole su mi ljubili, to da znaš koji muškarci. A koji, hajde reci koji. Eee, kapetan odgovorne moj. Kapetan ratnog broda iz Pule. I tija me vodi sa sobom u Pulu, ali ja nisam tila. Onda se tija ubiti s pištolja, puca je sebi u glavu, ali nije pogodija. E, šta se smije? A on je tebe ostavio jer je vidio da se vata sa cijelom posadom. I dosta više toga ko te je, ko te nije. Ću ljavo daje čitati ili neću? Ajde, čitaj da više završimo s tim. Dakle, Ivki i Janji iđu i one druge tri jade cekina iz Austrijske banke. Ha, što je onda meni ostalo? Eto, neka ti ostane ona cukarijera što si je niki dan ukrala.
Ma džaba te lažni vodnja, nisam ti niti takla, eto. A eto ti manda ta sukarijena kad ti draga, eto ti, ja ti je poklanja, eto. Ma no je sej, pa je stari na nagla u jačino jedna. Ma šta se vi pravite svetice, jeli? Pa vidi da je sebi sve najbolje uzela. Ma uzela je nami, ma šta se ti tu utemećeš? Na! Evo me, na! Ne znate vi mene, ne znate vi koja ja živina znam bi. A to se je na ovu, zapalit ću od kuću. Sve ću vam zapalit, pa makar mi u zatvor bacim. A kakva je mogla ona to i učiniti? I oču ne zvala se ja, Manda. Ma znaš šta je ovdje? Ti tu svoju kartu moreš slobodno raspaliti. A zašto? Eto zato. Lipo ćemo čekat da se vrati moj Vice, a onda ćemo se sve lipo dogovoriti. Šta Vice ima s ovizim? Kako šta ima? Kako šta ima? Pa muž. A jesi se i usrećila. Taki je, taki je moj. Ne spava on sa tobom u krevetu. Ko mu je kriv? Šta je jadnik dobija na pjatu, to i pokusa, eto. Povuci Rić. Povuci Rić i ovdje. Povuci Rić i ovdje! Pa ti Janjo, si prudio! Povuci Rić i ovdje! Pa Janjo! Pa ti ga ima sve čela, Litija, pa jeste li poludi? Šta je? Reci mu da povuce Rić ili žumu grkljan prigrisi! Sve puta se nekaj oprosti, pa daj to ga te vidi, sumilije. Pa ja vas sve lude odnija, ostavite se pizdarija. Pa treba mislit na pričnije stvari. Na pričnije, jeli? Ednja te džava, ludaj, kad sam se udala za te. Janjo moja, nije sad prime za kavge. Posličajmo o tome. Ma evo sam dovela Grdeli. Didi. Ajde ti. Unidiš, šta čekaš? A jedva sam ga dovela, nije ti ja dođu. No, pa digao si me upo pjata. A ko je ima pjata? Ma u liki pjata, važala i manistre. I unutra veliki komad noge od prarca. Ma sve za prste rize. I onda dođe Vice da mora doći odmah vamo. A on nije djeva, i piši. Prišaj, pusti sad važovni manistri. Kako vam je reći? A sad će mi oni dvije prajec, sve pojice. Ma pusti bolje prajec. Dobit ćeš za 50 pjata važovni manistri. Onda je to druga stvar. A malo prije ste me istrali kaj toga. Ma šali. Isto se to šarali sa to. Pa znaš taj šara. A spremni smo ti oni vešti, evo ti ga tute, može odmah uzeti. Hoćete onda Vrduna? Ja ti ovdje je Vrduna. Sad nam je važan Grdeli. Stipe Grdeli, jel me razumiš? Ja? Ti. Ajde lipo, sidi. Sidi. Ma sidi Stipe, cijelom guzicom. Evo, sijel sam. Onda, šta mi ja to treba učinio? Ništa. Skoro ništa. Treba bi jedno, dvi ure biti na tešku. Ajde Bog! Ma ko ćeš da? Ma ima vrima za ovu sjebija čistio svega. Ali, ma niko ti nije rekao da moraš umirati. Samo ćeš se pravit. Razumiš? I to ne da si umra, nego da hoćeš umrit. Ma najte mi drugu, dalo pa ga vidite uporu. Ma razumiješ se Stini. Ma ne da ti umreš. Nego se samo praviš da ćeš umrit, da ćeš ovaj čas pustit dušu. Jel ti sad jasno? Jasno mi je, ali opet ništa razumiješ. Ajde lijepo se vrati, sidi. Sidi pa ću ti ja sve ovako objasniti. Sidi Stini, ajde. Sidi. Evo, sidio sam. Cijelom guzicu. Hoćeš ti malo travarici? Mogao bi se. Ajde, idem kao lije na rakiju. Ajde, ajde, idem kao lije. Živi. Ivka, molim tebi, nimo ga još suzu. Ulijemo, Ivka. Bude li te ovako nastavili, neće vam doteći ili badanj. Dakle, ovako, idemo po redu. Umra je naš dragi i nikad prižavljeni Ante. Umra? E, umra. Kad je? Šta te prike ludove kad je umra? Glavno da je umra i da više nije među živim. Ante, moj prijatelj moj. Anđeli ti na nebesima sprovodio. A koji je to doma čovjek bijeg i kruh koji se ide. I sa mene o njemu mi bija doma. Hoćeš se palit Stipe, hoćeš pobit Vukaru vina. Ma niko mi se trebili, lipo bi mi se javio. Volio sam ga kačača svoga. Sve mi zađu u životu napravio. Ruku u vatru mi stavio sam. A ne djava, ruku i vatru tebe. Pa nismo onda došli na žalovanje. Pa mislio sam, red je proliko u kusu za tako dobrim čovjekom. Pa nije življen. A od toga ćemo posti. Sad imamo važnjega posla, slušaj me, dobro, ajde. No, Ivka, unijeli su. Hoćeš li ti slušati ili nećeš? Pa slušam te, bogate, slušam te, govori. Dakle, ovako.
Anta je umra, eno ga tamo u krevetu, ti će sad lipo leći u zatvor. Ajde u! Pa ko ćeš ti da imate ovdje posla za djavi pa krevetu? Pa zaka ti mandav je pa neće te ući. Nisu li dragi mrci nikad jade u pitanju. Dva trećina! Što dva trećina? Ako se nagodimo. Evo tri. Četiri, zadnja cina. Osam. Pet. Sedam. Pet. Šest, ispod šest ne iđe. Ajde, nek bude šest, ja na te najja. Evo ti ruke, na. Da mi prije vidi. Sad ćeš dobiti noga. A drugi pet, onda ako obaviš posao. Ivka, daj mu ceki. A, lako ti je služi gloginje mlatiti. Dobro, onda, što ja to želim učiniti? Dakle, Anta je umra, eno ga tamo u krevi. Ti ćeš sad lipo neka njega, a mi ćemo te dobro pokrit, da te niko ne vidi i ne pripozna. Sad će k nami doći, on je advokat, Prošpero Balaturica, a mi ćemo njemu reći da si ti, ovi, da je Ante na samrti, da ima svaki čas pusti dušu i da hoće napraviti novi testament jer da oni prvi ne valja i da se je predomislio. Samo to? Čekaj, sad dolazi ono najvažnije, vidiš li nas sve? Vidim, nisam čuo. Evo, Ivka, Janja, Vice i ja. Šta sam ja ovdje, koza, jeli? Nećeš mene i Ljozo preskočit, ne. Ej, ne, lud, odmija, popela si nam se na vrbećate glave. Moraš nam kuću zapalit, ali nećeš da biti ništa. A, dosta više, prikinite. Grdani, čekaj, mi gubimo vrijeme na priznanje. Onda Grdani ne moj, nismo mi jedno stati. A Ivka, Janja, Vice i Jozo Briškova. I? I Manda. Ajde, dobro, i Manda. Matere mi, dok ja ovdje nekoga ne prikolje, neće bi mira. Pazi ovako, kad advokat bude pitan šta ćeš komu ostaviti, ti ćeš njemu lijepo reći. Na ovom kući gdje smo sad ostavlja svom rođaku i ozim reći. Ma šta ste? Šta ste? Ja sam mislim najpoštenije. Poštenije odmijem. Onda ćemo ovako, sad više nemamo vremena. Evo ovako. Ako ćeš ti njemu stipe reći. Ja, Ante Bigunac pokojnoga Milije. Svo svoje imanje, kuću, zemlju i pare u Austrijskoj banci ostavlja svojoj familiji, rođaku Jozi Briškuli i sestrama Ivki i Janji. I Mandi Džinđerici. I Mandi Džinđerici. Jesi me razumijel? Jesam, nisam lup. Hajde onda sad ponovi sve kako sam ti rekao. Ja, Ante Bigunac, sve svoje imanje. Pokojnoga Mije, sve svoje imanje, kuću, zemlju, polja, pare, di ono? U Austrijskoj banci. U Austrijskoj banci ostavljam Ivki, Janji. Ma sestri Ivki, sestri Janji, buzno. Pa ne su ti sad sestri? Sestri Ivki, sestri Janji i Jozi Briškoli. I? I Mandi. Sve će zajebat. Ma neću, nije Stipe, mani. A, malo soli, ne biti vano. Ne. Dosta na prdanje. Ti Stipa, jedno krevet, advoka samo što nije došao. Vidice, stoji na prozoru i javi nam čim ga vidiš. A vas tri, hajde u kužinu da počasimo advokate koji ide, hajde, hajde brže, hajde. Hajde, pomozi Bože. Aj, sveti ja. Što sad hoćeš? Stipe, ako te poslušaš i učiniš ono što ti sad traži, ne masit ćeš brke. Ono što smo ti mani prije obećali nije ništa govno. Zavoćeš se tri dana tući nogon guzec osreći. Evo jedno, a sad drugo, pa ko bi te ne razumio? To ti je ki politika, moje Stipe. Sad si jednom prijatelj, a zapore si mu dušmani. Dobro, da i to čuje. Pazi ovako, kad te advokat bude pita šta ćeš komu ostaviti, ti ćeš njemu lijepo reći. Da ovu kuću gdje smo sad i tri jadece kina iz Austrijske banke ostavljaš svom rođaku i ulazi Briško. A drugima? Šta te brige za druge ludove drugima, što ostavlja? Što ću ja dobiti? Ako prođe sve kako treba, daću ti ki tebi 50 sekina, jesi zadovoljan? Tebe 3 hiljade, mene 50. Šta bi ti htio? Pa onako.
Šta si rekao? Po meni, po tebi ili pošteno. Pa ti mene zajebaješ. A može srčno, ti bi ja te zajebao. Ljudi, bojiš te u nas mi došli, sve sami lupeš oko mene. Ima mi ko reći. Nemoj me ljuti, Stipe. Ti ne znaš šta sam ja sve u stvari napravio kad me neko ne ljuti. Kako ne bi znao, ali si mi jedan pun bubrige čak na Vinšća, dok te nisam iz policije. Ubit ću ga, matere, ubit ću ga. Šta se vi tamo stavio? Ništa, ništa, aj tamo stavio na prozor, ljudi. Stavio, Stipe, budi, a? Tebi ti ja isto kajir. To je moja cina. Tebi će ostati cina kući. Pa to nije cina. Ti si lupeš za takoga cini svit, vidi. Nema mi koreć. Nemoj me ljuti, Stipe, ću poslati. 300. 800. 400. 700. 500. 600. 550, ali to ti je zadnja cina. 550, a je li tebi zavirao? Pa jesu ja radio policiju ili nisam? Toga me je strah. Da, opet me ljudi stiče. A znaš šta, nemoj, ovako će. Ako me privadiš, idem ravno na policiju i sve ću reći. Neka me zatvore, a i tebe će s menom. Onda 550. Kjoj si ti, kurbi sin od kurbe matere. 550 evo ti ruke, na. A sad se lijepo piša. Kad je tebe trpim, sad primim. Ajde odmah se uvuču krevet, ajde. Ajde. E, a šta ste se vas dvojica tamo šatijali? A pričao sam kako je pokojna mater radila rašiku na suvom mesu. Ha, ti lipa, a oni sad na jičenju. A šta ja znam? Poželija se takvim ukrati. A zašto se onda onako ljuti, a dera se i sova? A mi ćemo, nije licet bija u ogušku, nego ostavi ti sad to. Hajde tamo, pazi, da ne bi došao ni odluka. Ha, ruda, Stipe, Bože moj. Da rači. Stipe, Stipe, vamo dođi. Reci mi. Moram ti nešto reći, ali to ne smije niko znati. Reci. Ako mi nešto napraviš, neće ti biti krivo. A ja, mande, znate sve u tvoji. Pa ti znaš da si meni bija uvijek. Uvijek pučuji. Kad si čoran na oba oka, pa nisam ti ja krivo. Lako ti je reći, a prije si me o sebe uvijek tirala kada sam gubo. Ma ja to nisam tila da vide drugi. Evo doj tile čast meni, zazviđi mi tri puta, ja ću te čekat ovako. Šta je? Šta tri? Ma ko tebe zove tamo, gledaj sva posla. Šta je ovo? Hoću doću, mane, ma cilju ću te. Hoćeš, hoćeš, Stipe, ali prije nešto ću iza ljubav. Ma ja bi, mane, zada sve učinio. Slušaj, kad ođe Luka, kad te bude pita, reci da ovu kuću ostaviš meni. I tebi. Šta i meni? Ma ne, ne, ništa, ništa, to sam ja skor, nakon ništa, to sam. Stipe, sad misli samo na ovo. Reci da kuću ostavljaš meni, da si mene volija najviše na svijetu. Reci samo tako, pa neka svi misle da sam samo na te radio one stvari, razumiješ? Ali radi! To nisu tvoja posla ti samo tako reci. Ajme meni, ubit će me, zadavit će me kamačom. Ajme meni, mene će i ovo jedna ti si. Ali Stipe, kad bi se za voj saznalo, pa svi bi zamešli na robinu. Onda večera ti zazviždi. Lako. Šta sad hoće? Ajde, kravu, lup! Šta sad se opet? Da, sam sam, kako je baba Cvita radila mermela do dosku. A zašto je zviždjala? Pa šta ja ne biđu se sisko, usimo dosku ruša. A bil ti imeni tako ili? A tebi ću poslije kazat kako se radi juva od gaštrapana. Ja te žao, a srice to. Stipe, Stipe, vamo dođi. Ajde lipo sidi tamo, ajde, sidi, sidi, Stipe, ajde. Kad čuješ, neće ti biti žao. Ajde. Zna, kad me advokat bude pitan, komu ću ostaviti ovu kuću, ja ću reći da ovu kuću ostavljam vama biti. Pa kako znaš? Prišelća mi je, on je vrdu unišći. No, meni se ti to sam i rugaš. Ma Bože, Saša, ovaj, pa di si se ja sam i rugaš? Šta su šta vi tamo stano šapije? A šta ti sad doćeš vice? Gledaj tamo kroz prozor, ovo nisu tvoja posla. A je li vama tribarit? Ma koji vice? A ju, od gaštrapana. Ajde, moca, si ne bila svijetog, amen, ti si skroz poludija. Ajde, Višića. Pa šta je? Nego, slušaj, pa daj ga, džavu, ne slušaj ga. Stipe, ako nam tako napraviš... Čini, Stipe, ti si još tu. Ajde, brže, advoka samo što nije došao, brže, ne zjadi. Mogu jedan. Sebi prste, to je zagosno. A šta sam ja na ovde? Ovo je bilje se ne za punoga pljata, mažuli, mani za sami neko manić kruva, ne da se stavi na usta. Ajde, dosta je bilo, Stipe, ne si tamo, ajde. Znaš. Ajde. A, Jozo, vidimo gre još vaci. Stipe, ljudi se drže za nič, a volo bi za rogove. Jedan, makar jedan. Ajde, djavola te lupeški odija. Na, ali pazi, ako ne učiniš kako smo se dogovorili, neću dobiti ništa. A vi ćete zadovoljni. Pa nije Stipe prvi put svidok na sudu i svi su bili uvijek prizadovoljni. Daj, uči više, ajde, lezi. Ajde, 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 čovjeku, ajde, lezi. Dušu, ajde. Neš mi ti duše. Ma koji je tebi, Jarac? Evo mi je baš došlo sad. Sitla sam se jedne pisme kad sam bila mala. E, mande moja, nikad ti nisi bila mala. Ida, iđe, dolazi, evo. Ajmo, ajde, ajmo, ajde, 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 ajde,
Evo jesam, jesam, polako ne tura me, boli me kičma. Ajme šta sam to radio, još čuj ti tupan u pluća. Ma umukni više, kako mog da? Evo ga, sad će na vrata. Magite mi ruku, bode me maknu nuoko. Evo, evo u koća se cili janjo po mozu. Ma daj. A šta ću kaj tvrk i džava, je lako dobro? Dobro je, dobro je kad ne mre bolje. Jel krenite mu glavu, gledam u me, a gina mi hoće nešto reći. Ma, ću li otvorit više? Ma, ko će mu sad obisati glavu udove, neka te gleda, ima što i vidi. Pa, kaj ću vas, upaka. Da više nisi pisnija, pazi, kad budeš odgovara, malo stisni grlo, ti da se dušiš. Ostaj moja, pomozi mi, je li vatko dobro? Još malo i flipi. Moj, je li vatko dobro, krepaj se. Još malo i... Jeste li više? Stani malo, stani malo, ane. Ti, ja, stanite tamo, ovdje se račuju za vas. Sinite, ti, kašan. Vidite se, može to, dajte. Izvolite, uniđite, gospodine Prošpero. Dođi, dobar dan. Dobar dan, gospodine Prošpero. A ti je naš Ant? A, eno ga u krevetu. Došli ste u zadnji čas. Jeste li prvo za jednu travaricu domaće? Možeš, ali samo kako, na dužnosti sad, znate kako je. Živili? Živili! Auf, dobra, jaka je ka vrak. A zeru pršuta domaći i on? Ma poslije kad završimo posao. Pa recite vi meni, je naš Ante pri samoj pameti, može li on govoriti? A, more, more. Ma on je i naredio, ali najprvo pozovemo vas, a onda tek poslije fra Marijana. Ovo je ti, a napravi testament. Dobro, majme šta grubo, bolo kašlje, a? Je, grubo, grubo. Jeste vidjeli moj gospodine, sada se strevilo jadni naš Ante, Bogu dušu pomilo vas. Pa šta, ali on? Uvedi nas u napas! Onako unaprijed, za svaki slučaj. Nego izbavi nas o zla! Ajde, pusti pa da ukrata da u miru radi za što je došao. Ajde. Evo, sedite vi ovdje. Ma, maknite vi ovi zastav, da ga bolje vidim. Znate, Ante ima kukurikavac i doktor je rekao da bi se svi mogli zaraziti. Onda nemoj. Ali mogu ja. Ma ne, triba je, sam ima rekao. Dobro. Ante! Ante, biguna, čujete li me? Čujem. Joj, a čujem da hoćete učiniti stamenat? Je, hoću, gospodine. Dobro, onda idemo sve lipo po redu. Ime i prezime. Ja, Ante Bigunac. Pokojnoga. Pokojnoga mi je. Pokojnoga mi je. Ajme grubega glasa. Rođen u Donje selu dana, gospodnjega, kojega dana, Ante? Onoga. A kojega onoga? 90. 858. Dobro, a recite, Ante, koja je vaša posljedna volja? Možete li govoriti, Ante? A more, more, kako ne bi mogla. Ante, ajde, Ante, reci gospodinu advokatu, sve po redu kako smo se... Ovi, kako si nam malo prije bija reka. Ante Bigunac. Pokojnoga mije. Pokojnoga mije, Boga umija. Ante, nije vrijeme za grube riči. Oprostite, neću više. Pokojnoga mije, ovi jeli kako no. Sve što imam ovu u kuću gdje smo sad. Sve što imam ovu kuću gdje sam sad. Ostavljam! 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 I sve ono drugo imanja, zemlju, kuću, polja. I pare u Austrijskoj banci. I pare u Austrijskoj banci, točka. Ostavljam! A zašto vas vidiš? Pa ja peti! Ante! Ajde, Ante, da zaključimo, recite! Sve! Pare šta ima, ostavljam svome najboljem prijatelju, najvjernijem drugu u nevolji svetom i poštenom čovjeku, Stipi Grdelinu, pokojnoga Pavešta.
Pa šta je rekao? Stanite, gospodine Prošperu, to ne more biti. Pa ne more biti nikako. Pa to sa Ante nešto zaburija. Ante, hajde Ante, reci još jedan put, pa nismo te dobro čuli. Dobro ste čuli, niste glubi. Svi oslana, Stipi, Grbelinu, svom najboljem prijatelju, pokojnoga Pave. Ma vidi ti, sam je glas puno bolji. Ma vidite, to je poludija, da ne znaš šta govori. Pa je, brat mi je poludija, pamet mu se uskukuljala. Ma ne znam, ja nisi njemu pamet uskukuljukala, nije. Ali to su njegove riči i ja ću ih zapisati po zakonu. Ma nisam lijepo zakonu, ja sam policajac, ja najbolje znam šta je zakon, a šta nije zakon. Ovo je marčapija, ne zakon. Ma kako marčapija, ne razumijem, je li to njegovo imanje i pare ni vaš? Ma našemu su se vratu možani pomutili. Ja lipo iđem po dotura. Ma boji se da je kasno za dotura, bolje pojde po parijana. Odnija žava i pratra. Šta će nam sad prata tu? Ma, ostavimo se mi glupost. Zakon je zakon. Ajde, Ante, potpišite se, ne znam niko. Pa kako se sve ponov pisat, kad ne zna ni čitat ni pisat? Ma šta? Da Ante ne zna ni čitat ni pisat? Slabije. Ti ja sam reći, bolje stavio. Ne mora držat olovku u rukama. Ne mora se potpisati i zato vam taj testamen neće ništa valjati. Valjat će, valjat, jer ćete se vi meni svi ovdje lipo potpisati, a svjedoci. Ti da sam lud. A, mi tu sramotu nećemo podapisati. A vi, Anjo? Nije podapisati neću. A dobro, kad je tako, onda će ja to sve potvrditi na sudu i sve će opet biti lipo po zakonu. Ma ništa, neće biti po zakonu, pa jeste vi slipi ko zdravi očiju, pa ne vidite da nas ovi lupe sve pokra. Ma to je Antina posljednja volja i mene se ne tiče ko je ovdje koga pokrao. Pa nas je pokrao, nas! To je lupeš nad lupešima, ne znate vi grdelina. Pa ko je ga grdelina? Jebem za ludu. Ma znaš šta, ja ću njega je ovako sovi zin rukan zadavit. Njanj, ma kako tako čovjeku vi volite govori na samrti? Ma ko je na samrti, jeba ga testamena, trasit ću ga na komade. Ma nemojte da vas prijavi za ove riči. Ja sam ovdje službena osoba i vi bi mogli završiti na sud. Ma njega bi tribalo na sud, a ne nas. Je, da mu kosti sagiju. Dosta! Ja sam ide ravno na sud. Ma ne merete to napraviti. Ma ne merete to napraviti. Mahnite se, pustite me prog. Ma treba bi joj još me pitao, možda je došao sve. Ma ne, gospodina, koliko vas kod ovdje ima. Vi ste svi poludi, svi ste ludi. Treba bi joj pitao, Prošperu. Ma gospodine Prošperu. Gospodine Prošperu. Gospodine Prošperu. Krviću mu se napraviti. Edva se javim. Ma govno, jedna da bili govno. Ma zadavit ću ga, evo rak. Treba bi joj uštopit ti krvka. Ma šta se ti tu te mečeš? Ajde biži čao odavle, kurvetino jedna. Kome si to reka, aj ponovi stara šporkulja. A čuli ti to još jedan put. Stara šporkulja, eto mi si ti, stara šporkulja. Ljuda, moj ti je stara šporkulja. Ma čao, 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 Samo sam te ja rastavit! Rastavit! Tebe ću ja rastavit! Tebe ću ja rastavit! Ne, ne pišek! Nijedne jedine manje! Ko ti ćeš meni plati glavom? Jeba dobro! Stanite malo, koji vam je vrak? Manje vode, više vina, evo Stipe Grdelina. Da vam piva, da vam sladi, nema više, nema glavi. Kazat ću vam nešto tvrdo, svit je iša ni za brdo, a poštenje kaj zec, sve je išlo u prdec.